Стефар изэрдын коркӧ вӧлі автобуслӧн сувтланін. Октябрь шӧртуй шусис Гагарин уличӧн. Ныв-зонмӧс велӧдісны гижны чернилаясӧн, а быд вузасянінын вӧлі ӧбед кад. Пушкина нима гимназияын котыртіс история урок. Медшӧр мӧвпыс — сӧвет кадся юркар. Выходишь на улицу, идёшь до киоска «Союзпечать» утром, потому что к обеду всё разбирают, покупаешь свежий номер газеты. Алексей Рогачёв, история наукаяс кандидат, висьталӧ школаын велӧдчысьяслы, кыдзи йӧз олісны сӧвет кадӧ ӧтуввез телепон да планшетъястӧг. И зэв кокня, юӧръяс аддзисны газетысь, а эз кӧ тырмы, отсаліс киоскъяс дорын стенд. Сулав да лыддьысь. Тайӧ аслыспӧлӧс урок, кыдзи колляліс лун советскӧй школьник. Я понял, что это детям нужно. Вначале я, честно говоря, испугался, думаю, а что же мы такое показываем? Как хорошо было в этих очередях, что ли? Ме гӧгӧрвои, мый колӧ челядьлы. Медводз веськыда кӧ шуны, повзьӧ. Кыдзи петкӧдлыны, мый бурыс черӧдъясын. А збыль вылас йӧзлы тайӧ интереснӧ. Кӧть быттьӧ и прӧста кад, но сэки унатор вӧліс. Шуам, сӧвет кад дырйи Комиын чужисны ӧкмыс кар, а цар дырйи вӧлі сӧмын Усть-Сысольск. Тайӧ челядьлӧн мам-бать кутӧны тӧд вылын, кыдзи ветлісны бидонъясӧн нӧкла. А кыксянь куимӧдз вузасянінын вӧлі ӧбед кад. Унатор вежсис некымын дас воӧн. Всё перестроили. Меня удивил тот факт, то, что всё, как сказать, всё убрали, и то, что железнодорожная станция была прямо в середине. Видно различие культуры тогда и сейчас, то, какие дома были, какие сейчас. Вот то, что нам рассказали про магазины, про людей, про даже, ну, какой-то, ну, дневная рутина у школьников, это всё так отличается. Меня очень сильно удивило, насколько меняются улицы в городе, ну, и как оно, ну, развивается. Вот, то есть, допустим, была улица, она там поле вокруг, а тут там дома и вот много всего такого. Сӧвет кадся йӧрын ворсӧмъяслӧн нимъяс тшӧтш синзьӧдӧны том йӧзӧс. «Генералиссимус», «12 бедь», «Банки», а нӧшта ворсісны шахматаысь. Казьтылӧм да важ фотографияяс босьтісны «Дорогие товарищи» уджтасысь. Сылы нёль во нин, и йӧз окотапырысь юксьӧны архивъясӧн. Жизнь очень скоротечна, и наши школьники не всегда знают. Олӧмыд дженьыд, и миян велӧдчысьяс оз пыр тӧдны миян поколенияяслысь олӧм. Кор найӧ кылӧны тайӧс, пыр колана ставыс. Медшӧрыс — видзны память. Ӧд буретш сыӧн олӧны миян челядь. Сӧвет кадся Сыктывкар историялӧн восьса урок лоас велӧдан программа дорӧ содтӧдӧн. Сійӧ мунас юркарса став школаын. Уджыс пансьӧ нин ӧні. Котыртасны гожся лагерьясын.